Je les ai plusieurs fois, t'as vu, on filme, ils sont foutus. Après on prend celui-là, les crémaillères. Tu veux prendre la crémaillère? J'adorais la dernière fois. Oh, j'adore, c'est le seul qui monte. Ouais, justement. Il monte en hauteur, il fait aussi. C'est bien. Et t'as vu, tu te rappelles comme on était serrés? Je veux monter dedans là derrière. Moi aussi. On est tellement fin qu'on arrive même à s'asseoir à côté des chaises. Non, pour celui qui est derrière la loco. Hein, hein? Le premier quoi. Le premier, ouais. Comme d'hab. On a même un peu de peine à trouver de la place. À trouver une place. J'ai quand même réussi à m'asseoir à côté. Hein. Un peu par terre, on va dire. Bah, par terre. Hey, tu vas plein dans les fleurs, toi. Hey. T'as vu le feu là-bas? Il est pas rouge, il est rose. Ouais. Je sais jamais, c'est peut-être une fille qui a fabriqué le feu. Je pense. Faut déconner parfois. Ça Ouais, fait dis bien. un petit peu par jour. Pas trop. Sur modération. Sur modération. Du coup, on va montrer ça. Ouais, c'est clair. Ah ouais. Il y en a même plus que 3. L'autre là-bas. Ouais, si on s'arrête avant qu'il démarre. Ouais. Lui, c'est le Rochenier. Bah ouais. T'as jamais été au Rochenier? Oui, j'ai été pour skier avec ma classe. Skier là-bas, et puis les pistes, c'est comment? Ça fait longtemps que je suis plus allée, alors je me rappelle plus. Mais Je me rappelle juste de l'endroit
Exactement. Je me rappelle exactement de l'endroit quand on arrive, mais les pistes. Écoute, ça me dit plus rien. Mais je veux dire, c'est la glace ou c'est la bonne neige? C'est de la bonne neige, disons. Ok. Eh, t'as vu le moteur? Bien le moteur. Un autre qui se ramène. Ah non, c'est le train. Je me disais bien que c'était le train. Ouais. Ah ouais, c'est un train. Oui, mais non. Non, parce que... Eh oui. Bah ouais. Tu me verrais comme conductrice de train.
C'est clair. Au moins j'aurai tous les tours que je veux. Ouais, c'est gratuit. Ah ouais, c'est gratuit. C'est ça le problème. Ne pas payer comme des là. Tu vois. Ils arrivent en gare. Là. Ouais. Les touristes. Touristes. J'ai dit, on va les croiser en gare, c'est là. Bah ouais. On va croiser les touristes. Là, il a les autres trains là. Comme s'ils étaient prêts à sortir là direct. On sait jamais, hein. On vous a vu arriver en gare. On fait quoi? On refait le vapeur ou bien celui-là? Celui-là. Ok. Il y a Amélie qui veut monter dans le train. Allez. Il y a aussi le funiculaire où on peut descendre, le tout petit qui vient de passer. Oui, on va le faire. On peut descendre à une autre gare. T'as fait combien de vidéos, toi? 2. Tu me montreras après? Ouais. Là, je suis à 15 minutes et 20. Tu devrais tourner la compte YouTube. Hein? La compte YouTube. Des vidéos. Tu les publies, tu les gardes pour toi. Je regarde pour moi. Mais là, je peux aller jusqu'à 1h15. Mais après, quand t'es plein, tu vas faire comment alors? Tu peux les mettre quelque part, les télécharger quelque part. Ouais. Si tu veux les garder en tout cas. Oh, dis donc, il part vite celui-là. Je suis désolé. Ciao. À la prochaine.
On l'a pas fait. Celui-là? Ouais, on l'a pas fait. Moi devant, Tu vas aller devant? pour une fois. Je voulais faire ça moi aussi. Après, je te laisse. Non, c'est bon, je vais avoir mon propre enregistrement. Je te laisse, c'est bon. Oui, j'avais cette idée-là avant, mais... tu sais, il y a autre part. Ouais, je sais. Mais là, je vais aller jusqu'à 1h. Tu vois les autres chiffres là. Ça fait 1h18 et 20 minutes. C'est ce que je dois faire. Ouais, je sais, mais... ma foi, on a eu la même idée. Une amie à nous deux, quoi. On la connaît. 3 pages là, oui. Genre, je fais l'exciter là. Après celui-là. Mais après. Après, je te dis. Du coup, ça s'arrête en même temps que la crémaillère, hein. Ah ouais, c'est clair. C'est clair. Ouais. « 20 minutes, hein. Bien ou non? Ouais. Je vais pas commencer au moment où il va... Non, je vais pas commencer une vidéo, non, hein, je laisse.
J'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. Aïe. Il monte la crémaillère là-bas. Putain, ça pue. Ah. Trop balèze qu'on va pouvoir dessus. Il va venir là. Ouf! Ouf! Eh, le touriste! Ouf! Touriste! Ouais, salut! Comment je fais? La prairie, votre prochaine correspondance. Train crémaillère, voie 3. Tu viens dans mon train. Allez hop! Voie 3, entrée du train crémaillère Montreux-Lyonnais. Trafic pour la prairie. On a fait avant. Ouais, mais alors le parcours à l'envers. Ben non, pas à l'envers. On l'a fait celui-là. On vient de le passer.
On l'a fait avant avec l'autre train. Ouais, on devait passer, ouais. Bah oui. Je te rappelle pas. Il y a des parcours qui se ressemblent, tu sais. Ouais, c'est vrai. Oh, chouchou. Mais Noémie, elle habite pas loin des petits trains. Habite où? Sa deuxième maison, c'est au Vieux-Rhône. Elle habite pas loin. Mais ce serait super cool si je la croisais. En plus, c'est ma meilleure amie, des meilleures amies. Mhm. Je la connais depuis environ 7-8 ans. Ma meilleure amie, Noémie. Et puis elle est dans quel train? Dans celle-là, je suppose. C'est vieux de... On se prend en direct. Ouais. J'aimerais bien c'est même pas cher. Je sais pas. Je t'aime, chouchou. Ciao, ciao. Ciao. Ouais, c'est clair. Ils s'emmerdent pas en tout cas. Non. Pas du tout. Oh, bah, téléphone.